gubben. Sitt. Duktig pojken. Duktig. Zombie. Sitt. Duktig killen. Ja, kom där gubben. Kom där. Sitt. Duktig killen. Ja, duktig killen. Kom där, sitt. Hopp då. Ja, duktig. Sitt. Oj, nej. Tappade en godis. Zombie. Hopp då. Duktig killen. Zombie, sitt. Duktig killen, duktig. Ja, kom där gubben. Ja, kom där. Sitt. Duktig killen. Ja, duktig. Sitt. Duktig, ja, du är så duktig gubben. Ja, sitt. Duktig killen. Duktig, ja, du är så duktig.